Hello bakunzi ba Pam Channel TV mumeze neza nanje meze neza nenda bakumbuye bama ndabakumbiye muri hose abo mukomeye kuri amajob ya nyamisi yose vema Imana ibahezagire kugira ngo mukomeze muteze imbere igihugu cacu mu kwimbura ibintu vyiza mu gutera imbere mu kuganya ibifaranga vyinshi kugira muri babatunzi ba mbere natwe tuzoshikirwe kwisi nzima ego nkuko musanzwe mubizi rero ni wa macaganiro canyu kwijob kiganiro tugendera abanyamyuga aho bahereye hose abanyamyuga bemeye gukura amaboko mu mpuzu bakaba bazi ikintu citwa gukora kuri kamera muri kumwe na jewe Liena Tiwa abakunzi bo kwijob bamaye kandi kadima ngo madam kwijob abakunzi banje mu kandi kengaho mu bwati safi nako nyene uyu musi rero nashimye kugendera umwe mu banyamyuga bategura ikintu cyitwa gazon aho abaye karakorera akazi kiwe ijob yiwe akakora ijob yo gukata gazon gumana natwe kugira ngo mwumve ibijanye n'iyo job yiwe asanzwe akora mu buzima bwiwe bwa misi yose kwijob siko tayari Tarsis oui vite ça va yego muraho yego uri kwijob ndi kwijob uri tayari ndi tayari akazuba si kenshi ashoya ni buke izuba naho ryo kwa karimeze gute ijo gutegeza kubandanya ashira bandanya naho ryo muri mu twagahanga uri tayari nyine ndi tayari ego komera n'umusi ndasanze ku job yego nashimye gukorana na wewe yego nashimye kugendera umunyamyuga nkawe kugira ngo nawe ndazi bafise icyo tubwira kugerekeye iyi job yawe ego usanzwe ukora mu buzima bwa misi yose yego Tarsis je nashaka kuba ndakuzi ko Tarsis yego mugabo abakunzi banje bo kwijob baba bakeneye kumenya umunyamwuga natumiye wariwe yego yakidondora kuko aje usanga nakudondoye kutariko yego jewe nitwa Ngendangezo Tarsis nkaba nkora umwuga w'ibintu bya jardinage no kuvuga nkora ibintu by'amajardin nkakora neza nkasukura neza n'abantu bagatangara ngura abantu benshi batandukanye bashima n'ukuntu nkora mu byo butandukanye bivanye na jardin zabo ukuntu ziba zimeze hari n'abahora bambarira ati dutegura amajardin yabo nk'abategurira bavyita mu gifaransa bavyita préparation prépare amajardin tukiraho nyene ufise uburambe bungana gute uburambe mfise muri job yawe uburambe mfise muri job yanje mfise uburambe bw'imyaka 32 imyaka 32 nkora ibintu vya jardinage yego okay uyimazemo imyaka 32 yego mbega Tarsis uyu n'umwuga uwo burimo akanoti cyane gose cyane gose bwira abakunzi banje bo kwijob babwire akanoti urimo akanoti kanini cyane warawukoze asha akanoti kariyo cyane urashobora no urantungiye umuryango abana bariga ku ishure n'abari mu mashure yisumbuye biga kubera uwo mwuga wanje urampa amafaranga n'ukuri asha bavuze ati umwuga urakiza nukuri ndashima cyane gose urantungiye umuryango n'ibindi byose nkitunganya mu rugo byose nkitunganya neza nta ngorane n'imwe abantu babona yuko umenga job yo gukora gutegura gazo bakabona kumenga ntawo yoshikana umuntu wowe urababeshuza ndababeshuza cyane kuko irashikana umuntu kure cyane je naragiye no gukora mu gihugu cy'u Rwanda ibintu vya jardinage narasitseyo ndamara imyaka 3 n'inusu ku bintu vya jardinage narakuyeyo parcelle y'imiliyoni 12 nkora ibintu vya jardinage parcelle ya 12 miliyoni rero nukuri
umwuga ukomeye cyane, ni umwuga uwuzi ufise akamaro kanini cyane, kandi jewe hari abantu benshi nigishije, mugabo na jewe nigishije nanze narigishijwe wahawe washatse kumusangiza n'abandi, nashatse yuko ndagusangiza n'abandi. Narigishijwe n'umumama umwe akora ibintu by'amajardinage, yambariye ko yavigiye mu Bushinwa, yitwa Ngaruko Christina, niwe anyigiza ibintu bya jardinage. Guco rero ndabimenya neza, nanze n'abandi nkaza ndabibiza bakabimenya. Hari abo nasohoye benshi babizi cyane, nabo nyene bakora nk'uko nkora nyene. Tarsise, hari abantu bibaze ko jardin nibijya vyatsi, kuko hari nk'umuntu ashaka gusanga hari utwatsi turi ahantu agaca avuga ati yo ndabanse jardin, reka ndatugabanye canke reka ndakagiye neza. Eske jardin nizijya tuzi canke jardin hari ubundi bwoko? Jardin si bijya vyatsi. Jardin ubonye jardin ni ikintu barinda gutegura. Jardin kandi bakayitegura ahantu hameze neza, atamabuye arimwo, umva hameze neza cyane. Gutegura jardin urabanza ukayirima, bavyita préparation jardin. Wirimye umaze kurima, hama ukagira ikintu bita terrassage, ugaterasa. Umaze guterasa ukaturondera gazo ati woba ucuyikura he canke byose bigenda ibi byatsi gazo. Hariho aho bayigurira, hano bita ku pepiniere, ucugira commande ya pepiniere. Mugabo bikunze ukaronka nk'umugenzi, hariho nka usanga hari amajardin, hariho nka jardin ashobora kugusoromera, urashobora kumusaba kaguha ugakoresha. Mugabo urumva mu njamake ariko ntushobora kuronka iyo umuntu yoguha kugira ngo hoba hari ubwoko butandukanye bw'amagazo. Ubwoko butandukanye bw'amagazo burahari. Hariho gazo bita gazo tapi. Iyo gazo rero iteragiye bakayicishamo imashini, usanga mengo nako kwitapi. Nge tapi zija tapi tumenyereye. Mugabo yo umva ni verte umva usanga isa na ziga tapi zisa na vert. Ni gazo rero iyi ubona ariko ndakata. Isanzwe kurakata. Ni urabona bivana, wabona nka ndiko ndakata ni hato, ndiko ndakatisa umukasi. Mugabo ahantu hanini nkoresha imashini. Imashini rero maze gucisha ku mashini iregerana gose, nayo nyene uyirabiye kure usanga naho nyene umengo ni kwitapi, nayo nyene yaboneka neza cyane. Hanyuma hari cyo waruvuze ibintu byo gutegura amajardin. Gutegura jardin wagombye gutera iyi gazo uyibona turimwo, umva urarima, amaze kurima hamukaterasa ikintu bita terrassage. Hanyuma rero ukacurondera gazo ugatangura guteragira. Bivana gazo wo bushaka. Bivana na gazo ubushaka gutera. Tukiraho nyine. Nahari hose murashobora gutera gazo. Cyangwa hano badakwiye gutera. Hari ahantu umva udashobora gutera gazo. Umva gazo ndushobora kuyitera mu mabuye ngo bikunde. Oya, gazo uyitegura ahantu habanze gutegura nyene. Uyiteragira ahantu habanze gutegura. Kuko nayo nyene niheza ikamera neza. Naho atari ikintu cy'igiterwa, mugabo ari ikintu ntari ikintu cy'icyaci, ni ikintu gikeneye naco nyene kuba giteye yuko naco nyene gisa neza. Rero muri ico gihe rero uca uteragira gazo n'ibintu by'amashugwe ndabikora navyo nyene. Umva gazo izana n'amashugwe. Uweze gutera gazo urashobora guca utera n'amashugwe iruhande oturu ya gazo nko kubona ahaye bimeze. Hari wagombye kugira uprepara neza jardin, no muri jardin ugashyira amashugwe kugira ngo jardin iboneke neza. Mugabe so nayibagiye n'ikintu cyitwa ibintu bita amase. N'amase arakora muri gazo. N'amase arakora muri gazo. Umba muri gazo utayasize ku bwa mbere ugitangura gutera gazo, utaratera gazo urashira ko uheze gutera gazo. Naho nyene ntangorane. Niho gazo reheza ikamera neza, igatagata mu buryo bumeze neza. Mugabo mu nyuma n'ubundi yagazo haba hari ikindi gikorwa birabandanya muri gazo. Hari kiraho nyene. Umuntu ashaka kuba afise gazo. Yego. Hama ugasanga nta buryo afise bwo kuhamagara umuntu ayimutegurira ayikata. Ni gute umuntu yashobora kwitegurira gazo? Ni gute ashobora kwifata neza? Ukeneye kwifata neza
ni kwa kundi nyene urayitwararika ukamenya gukuramwo ivyatsi bibi amukongera ukayikata neza ikabandanya isa neza nani kwivomera nka kangahe okay bo mugihe kwivomera umva bikenerwa mu gihe cici hagize zuba ryaka wivomera gihe cici zuba ryaka bo wivomera mu gatondo no ku mugoroba neza igasa neza neza igasa neza ikabandanya iri verte Tasisi weje kutubwira ingene umuntu ashobora gutegura agazo mu gihe ataburyo abafise ubwo kurondera umuntu yimutegurira ni nk'ibikoresho rero umuntu adashobora kuba yobura ibikoresho udashobora kubura byo gukora gazo uvuze nka jardin ntoya urashobora kuba ufise umukasi ukaba ufise umukasi umeze gute umukasi ngo nyine ariko ndakoresha mbo ukaba ufise n'ikintu bita duze umupanga dufate tuvuge mkintu umupanga nguwo hanyuma nibaza n'agasuka n'isuka kugira ngo haya uturu ya gazo hari amashugwe ukoreshe yasuka ubagare neza bo umupanga nawe ikintu ukora ni controle uturu ya gazo nyene umukasi nawe urumva akazi ukora ni kwa gukata ya gazo ego Tasisi ndashaka kutubwira gazo kuri wewe ni iki gazo kuri jewe ni ikintu mbayagiza cyane kuko ni ikintu kimba ubuzima ni ikintu kimba ubuzima kandi ni ikintu nkino mu gisagara cya Bujumbura abantu bakunda cyane mu nzu nyinshi mu mazu menshi mu mpango nyinshi usanga abantu bakunda cyane kenshi hari umuntu usanga akunda jardin cyane gose cyane adashaka yuko jardin yiwe yomara na desemeni idakaswe nk'ubu muri iki gihe cy'imvura ashobora gushaka yuko jardin yiwe ikatangiye gatatu mu kwezi ni ikintu gikomeye cyane abantu bashima bemera nko mu jardin y'abantu hari abantu benshi bakunda kugira amamanza mu jardin yabo hasa neza niho rero tuvuga yuko jardin ni bimwe bishariza igihugu canke isi bisariza igihugu nyine bikongera bigasariza n'isi kuko abantu benshi barabikunda cyane hariho n'umuntu usanga aje muri jardin y'umuntu akavuga ati iyi jardin imeze neza cyane kandi aba bantu umuntu yayikoze ninde kandi ndayishaka nanje umuntu akora bene uko uye hamara ugasanga wa muntu wakorera neza kubera mukurikirana jardin neza ugasanga araguhamagara ati naronse umuntu uza gutegura jardin ndamuguhe muvugane ugasanga umuntu aramuguhaye mukavugana ugasanga nawe urahatubukiye urarose agafaranga Tarsisi mu kugira turangize ikiganiro hari umuntu ashobora kuvuga ati jeshe ashobora gukora akazi ko gutegura gazo ko bari nko guta umwanya cyangwa no banabuze ico nkora kuri abo bantu bameze uko bafite ivyumviro nk'ivyo mu gihe tumva yuko iyi job yawe yaguhaye inzu ubamwo na parcelle byose n'ibintu utanze unavuga kandi jambo babwira akajambo babwira ahubwo nibahurumbire gukora jardin ndagira umuntu numwe azohirahira ngo yumvire ngo jardin sumwuga jardin n'umwuga nakazi keza nakazi kaguha amafaranga akazi karimo amafaranga menshi kandi shakazi karuhishije urashobora gufata umwanya wo kuyikora n'umwanya wiha kuruhuka nk'ubu jewe urabona naho nkibandanya nkiri ku majob ndafise umwanya aza kuruhukira kandi amajob nayatunganize neza nibahurumbire rero ibikorwa bahurumbire ibintu vya jardin no utarayimenya azoze ndayimwigishe ayikore amenye uno mu gukomeye cyane akandi kajambo naho kuba kishakisha akazi kubiyumvira ico bokora kugira ngo nabe babe mu bantu bateze imbere igihugu akajambo babwira n'ukuri nibakora amaboko mu mpuzu babonye ibintu by'akazi ka jardin babikore eka n'akandi kazi kariko kose naje hasi nk'ibintu ibintu vya jardin gusa n'ibintu by'uburimyi ndagena nkarima ngatera ibintu bitandukanye ibintu by'ibiribwa ibintu y'ibyo ariko akazi ndiko ndahaya n'umwuga nkoze imyaka myinshi ndagufise mu burambe n'ubu abantu benshi baramba akazi baravye ukuntu nkora rero nibahurumbira iyi jardin ni nziza urashobora guhura n'umuntu aguha akazi ameze neza ugahura no ku munsi akore 50,000 bivana na 40,000 30 kugeza ngaho yego bakunzi bo kwijob tinababwiye umuntu abikora neza nukuri ndagerageza aho mbashoboye nkaho musanga
nkuko nasanze Tarsise ahana akakorera job yiwe Tarsise je vraiment murambona akagazo wakase vraiment kaba kari top kuri umuntu ntuzomuvuge yaragiye mugabo tumuvuga gihari nko kwifuza kugira ngo ushobore kumutegurira agazo yiwe yo gukura he yo gusanga he ndamuha nimero ndafise nimero yanje zibiri hariyo nimero ya Econete rero na nimero ya limitere gira kuzivuga zose ngire ko ndazivuge nimero ya Econete rero ni 79 mu gifaransa ndiko ndavuga mu gifaransa bose baru 79 009 717 bo nimero ya limitere nayo ni 69 520 831 mu kirundi rero nimero ya Econete rero ni 79 hanyuma ubusa hanyuma 9 hanyuma 717 nimero ya limitere nayo ni 39 amajana 520 amajana 831 umuntu akabara kuronse yego ukamutegura agazo yiwe neza yego cyane vraiment nukuri Tarsise vraiment azo gutegura agazo kawe vraiment neza kandi zoshima yego cyane Tarsise kandi abashimira yego ni mwebwe muteze imbere igihugu guteye imbere n'uburundi n'igihugu kiba giteye imbere kandi abashimira mukomeze muhezagirwa mu majob yanyu ndazi yuko ko wemeye ko amaboko mu mpunzi sina pasera gusa aha uzoshika n'ahandi no kubaka ibindi n'umwana azosiga nzomuraga umwuga kuko nanze warampaye bakunzi bo kwijob mwavyumvise azomuraga umwuga wo gutegura agazo yego cyane yego murakoze namwe murakoze yego cyane okay merci bakunzi bo kwijob nkuko muvyumvise Tarsise atubwiye ingene ijob yiwe gutegura agazo ari mubeshejeho wanashima ayikura mu byashaka byose n'amapasi yarubatse n'ukuri bakunzi bo kwijob je narababwiye umuntu azokwema gukora amaboko mu mpunzi uzoshika kure reko kuri abana bakubwira ati bijya bintu kwajamo sivyo wowe nimba uciyumva mu gikore kuko nta wuzi iyo bizogushikana gikuru nuko ukunda job yawe ukayisha mushaka kandi azogera kure kigana cyo cugarukiye ngaha no kuyindi ndwi umunsi wa mbere nyene mukomeze kuguma mugira ama like mugira ama comment musharinga mugira na subscribe aho hasi kugira ngo mube ba mbere mukomeze kwironkera ibiganiro byiza bica kuri Pam Channel TV kwijob suwa tayari.